Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Smeḥt-aɣ kan, c'est un petit peu urgent. Juste bac ad d-nini belli Lmulud, tessnemt akk Lmulud Ǧabella, aqcic-agi Iɛeẓẓugen, d arraw n tfamilt, les Ǧabella. Anwa ur nessin ara les Ǧabella Iɛeẓẓugen? C'est des commerçants, c'est des grands commerçants, yeṣfan. Nekkini ssneɣ-ten, comme j'ai vécu à Azazga, donc je les connais. Lmulud d yiwen uqcic iɛetben aṭas, ixeddmen, wasmi d-yekker d axeddam. D yiwen iḥemmlen taqbaylit, d yiwen iḥemmlen tajaddit tanaṣlit, d yiwen qui n'a pas froid aux yeux, ihedder. Mais ass-agi, atan wwḍen-d ar ɣur-s, wwin-t ar lkumisarya n Iɛeẓẓugen, atan deg Iɛeẓẓugen tura. Kasin ila ipulisen-agi Iɛeẓẓugen, iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. De A à Z akken tettqelaqem dinna, d aqbayli neɣ d aɛerbub, iḥerq ddin yemma-t yemma-kum, rrxas. Argaz-agi ilaq ad s-tserrḥem, parce que yesɛa mmi-s d aderwic, mačči d aderwic kan, ixuṣ i leɛqel, d netta i ibedden ar ɣur-s, comme ẓam Lmulud, d yiwen yebra diɣent, yettɛici netta d mmi-s kan, tameṭṭut-is ulac-itt. Mmi-s-agi d yiwen ixuṣṣen i leɛqel. Donc, anwa ara yeqqimen ar mmi-s-agi, anwa ara ibedden ar mmi-s-agi, à part Lmulud, ulac. Ipuliḥen-agi, arraw n leḥram, ula d leqḥab, la police Iɛeẓẓugen, wa d leqḥab akken tellam, ruḥet nik yemma-t yemma-kum, ruḥ ssiwḍet-as i procureur général Ɛmiruc, Ɛemruc-nni, amek i s-teqqarem, uɛeṭṭay-nni-nwen, i ken-id-ifabrikin la police Iɛeẓẓugen. Cfam-as akk Ɛemruc, procureur deg winat, il n'a aucun niveau d'instruction. Il était greffier, yuɣal d procureur, yuɣal procureur général deg Iɛeẓẓugen. Yiwen uṭeḥḥan deg-s, yiwen ubaṭar deg-s, ḥaca les affaires, netta d terbaɛt-is irkelli, ččan akk deg-s. Rnu-yas la plupart des avocats n dinna Iɛeẓẓugen, c'était des anciens juges, des anciens procureurs, d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, des anciens procureurs n tribunal Ɛzazga, qqimen ufan axbiz, ufan tilawin, ufan iqbayliyen d iṭeḥḥanen, c'est normal, c'est normal, akken iga. Donc, nekk ad d-iniɣ, wigi iḥebsen akka Lmulud, bon, ma wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, d arraw n leḥram, d ibaṭaren. Ayɣer? Parce que aqcic-agi, il n'est pas docteur en mathématiques, il n'est pas Saɛdi Saɛid, il n'est pas Karim Tabou, il n'est pas Tazaɣart, il n'est pas, juste d aqbayli. Ttmeslay akka am nekkni. D ameksa, ma d-tiniḍ d ameksa, yessen anda ara yerr tiɣeṭṭen-is, yessen anda ara, melmi ad d-inher tiɣeṭṭen-is. Hata meskin. Donc, Mouloud Djabellah a été arrêté aujourd'hui par les services coloniaux algériens d'Iɛeẓẓugen. Il est actuellement dans le commissariat de la même ville. On ignore pour l'instant le sort qui lui est réservé. Mais nous reviendrons plus tard. Donc, à rappeler que Mouloud a un enfant qui a besoin d'assistance et sans l'aide de son père, il va se retrouver seul. Donc, adabu amesbaṭli a encore frappé, bien sûr, par l'intermédiaire n warraw n leḥram, iɛeṭṭayen-nni i tesɛam dinna, les KDS-nni, d widak i yeznuzun, d widak i yettwehhin, inɛel ḥeččun yemma-kum, a rrxas, ay Iqbayliyen yeznuzun aytmaten-nsen. Inɛel ḥeččun yemma-kum, ay ibaṭaren, ay arraw n leḥram. Acu ara s-txedmem tura meskin i wagi? D acu? D acu? Au lieu ad s-d-tafem tameṭṭut, ad ixdem ddunit-is, ad t-tɛiwnem, yesɛa mmi-s handicapé. Ad t-tɛiwnem, kunwi d acu txeddmem? Ad teznuzum i iṭeḥḥanen, iǧadarmiyen, ipuliḥen, arraw n leḥram, ipulisen-agi Iɛeẓẓugen, d ibaṭaren akken llan, ssneɣ-ten nekkini. Llant tbaṭarin diɣ dinna, d tipulisin, d tibaṭarin, inɛel ḥeččun yemma-tkent. am kunemti, neɣ lḥeččun yemma-kum a la police Iɛeẓẓugen, akken tellam dinna. Neɣ qeṭṭun a ddin n Ṛebbi n baba-twen, a ṣṣal ṛṛas, a ccmayt, ay iqezzaben, ay arraw n leḥram, mačči akka i llan la police Iɛeẓẓugen, ay atmaten, teẓriḍ? Jamais ad awin abɛaḍ Iɛeẓẓugen. Am asmi i d-skecmen akk iɛerbuben-agi, uɣalen d iṭeḥḥanen, uɣalen d ibaṭaren. Neɣ ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayt, ay arraw n leḥram. Ah? Necfa asmi yella Murad Akli, ttawin ala imakaren, asmi llan akk, asmi yella, aṭas, aṭas i yellan akk, ssneɣ-ten akk nekkini zik-nni. Ḥsen meskin nɣan-t, Buferrac, yella d apulis, Ben Crif yella d apulis. J'ai connu la police d'Azazga, mais mačči am iɛeṭṭayen-agi, am arraw n leqḥab-agi, widak ad s-d-isiwel ccaf-is, ad s-d-isiwel lkumiṣar aɛrab, ur s-ttrepundi ara, même pas. Voilà. Nleɛɛeb diminu akkenni, nettqeṣṣir akkenni. Il y a un grand problème d'indicateurs deg Iɛeẓẓugen. Llan aṭas les indicateurs, arraw n leqḥab, arraw n leqḥab, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Ilaq ad d-tekkrem ɣef Mulud Ǧabella-agi, ay Iɛeẓẓugen. Ǧabella tessnem-t akk, ha? Fruits et légumes, ha? Yesɛa kullec, ha? Icečč-iken, iɛawen-iken. Ilaq ad d-tekkrem a ṣṣḥab Iɛeẓẓugen tura, ha? Neɣ d idrimen kan ad tjemɛem. Neɣ tessnem kan ad tfetḥem tiḥuna, ad tfetḥem rriduwat. Aba ilaq ad txedmem une journée de grève. Iɛeẓẓugen ad teqleɛ, ad teɣleq. Iɛeẓẓugen ilaq ad teɣleq arma yeffeɣ-d wergaz-agi. Ma tettneḥcamem, ma tesɛam nnif, a ṣṣḥab Iɛeẓẓugen, ma tesɛam nnif, ma tesɛam lḥerma, ma tesɛam lḥerma, ma tesɛam tirugza, ilaq akk les commerçants d'Azazga vont fermer. Kullec ad yeɣleq. Alamma yeffeɣ-d wergaz-agi, ayɣer? Mačči d netta i d apṛublem. Apṛublem d mmi-s-nni. Anwa ara ibedden ar ɣur-s? Anwa ara yeqqimen ar ɣur-s? Anwa ara yesfeqden ar ɣur-s? Ha-t-an. Neɣ ddin n Ṛebbi-nwen. C'est une honte fell-awen. C'est une honte, a ṣṣḥab Iɛeẓẓugen. Ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem. Kullec seg-wen i d-yekka zik. Ah? Avril 80 deg Iɛeẓẓugen i d-yekka. Akka neɣ ala? La brigade tqelɛem-tt. Ass-agi tuɣam d iṭeḥḥanen. Ah? Ruḥ ad tefkeḍ neɣ ddin n Ṛebbi-k ula keččini, politique Algérie-agi, ḥareq ddin ḥeččun yemma-k. A mmi-s lqeḥba. Gma ara d-ikker ay d-ittabaɛ wagi, politique Algérie, ḥna ḥeččun yemma-k. A mmi-s lqeḥba, ay abaṭar, ay aṭeḥḥan. Neɣ ddin n Ṛebbi n baba-k. Am keččini am politique algérienne-ik. Alors, imi anam argaz-agi lɛali ay atmaten, donc ay ipuliḥen Iɛeẓẓugen. Moi, awen kan wen-d-iniɣ, bla Ṛebbi-nwen, ar aqcic-agi ilaq ad d-iffeɣ le plus vite possible. Ar neɣ mulac ad tendemmem. Tura, on est prêt à passer à l'action. Bla Ṛebbi n yemma-twen, le tribunal-nwen ar d-rɣen, le commissariat-nwen ar d-rɣen, la brigade-nwen ar terɣ. Ay arraw n leḥram. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, a ccmayt. Ha? Ad tettawim irgazen, ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem, ad tawim, tewwim-aɣ tilawin, tewwim-aɣ irgazen, tewwim-aɣ, yerna tellam ay Iqbayliyen daxel. Vous êtes là, les Kabyles, policiers, vous êtes là. Vous ne faites rien pour la Kabylie, ulac acu txeddmem. Ad ɣ-teqqum tilawin-nneɣ, ay iṭeḥḥanen, ḥaca ddṛagi umi tt-terram. Ay ibaṭaren, tura tewwḍem-d ar Lmulud, ar Lmulud, ah, par l'intermédiaire n warraw n leqḥab, par l'intermédiaire n leqḥab kabyle, aṭas n leqḥab kabyle, nekk ad sen-qqareɣ les KDS, qqareɣ-asen leqḥab kabyle, arraw n leqḥab kabyle i yeznuzun aytmaten-nsen. Wigi d arraw n leqḥab i yeznuzun arraw-nsen. Wigi yemma-tsen d lqeḥbat, yemma-tsen d lqeḥbat, baba-tsen d iḥerkiyen. Nessen-iten akk yiwen yiwen. Inɛel ḥeččun yemma-kum, ay ipulisen, inɛel ḥeččun yemma-s n wigi ixeddmen akka, wigi ixeddmen akka, luk d ddewla-agi uqerqur. Ddewla uqerqur tagi. Ah, qewten-ken, rnken-ken, zlan-ken, beccen-ken, mazal ad ten-tettabaɛem. Mazal tura ad tettabaɛem aḍberriḍ-nsen, ad tesriḥem iẓẓan-nsen. Inɛel ḥeččun yemma-kum si zik akka. Ur teǧǧim Jigreṭ, ur teǧǧim Krim Belqasem. Ulac wi teǧǧam d argaz. Ulac, ulac, ulac. D kunwi i ineqqen, d Leqbayel i ineqqen, d Leqbayel i yettqewwiten, d Leqbayel i d icekkamen, d Leqbayel i d iṭeḥḥanen, d Leqbayel i d-ittawin aɛraben, d Leqbayel i d inselmen, d Leqbayel i d ibaṭaren, d Leqbayel i yettun laṣel-nsen. Inɛel ḥeččun yemma-kum. A wlad leqḥab, ay ibaṭaren, nek ḥeččun yemma-kum. Nek ḥeččun yemma-kum de A à Z. Quelle honte! Quelle honte pour Ɛẓazga! Quelle honte pour Ɛẓazga! Quelle honte! C'est une honte pour la daïra d'Ɛẓazga. La daïra Ɛẓazga, normalement, c'est un exemple. La daïra Ɛeẓẓugen, c'est un exemple. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ma ur d-tekkirem ara. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ma ur d-tekkirem ara. Ah? Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ma ur d-tekkirem ara. Ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, ma tessusmem, iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, ma tessusmem, kunwi akk d arraw n leḥram. Ma yella ur d-tekkirem ara ɣef Mulud Ǧabella, i yeǧǧan mmi-s, mmi-s, un handicapé deg uxxam, wwin-t la police iṭeḥḥanen, yerna tessusmem, tettferriǧem, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. C'est le moment ad d-tekkrem. Quelle honte pour Ɛẓazga. Ah, c'est une honte pour la daïra d'Ɛẓazga. C'est une honte pour la daïra d'Ɛẓazga. C'est une honte pour la daïra d'Ɛẓazga. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen akken tellam. Ilaq ad d-tekkrem. Ay at Buɛḍa. Ttekleɣ mliḥ fell-awen. Wa Ccerfa n Behlul. Ttekleɣ mliḥ fell-awen. Parce que ṭṭḥan-nni Iɛeẓẓugen, iqewwaden, ittqewwiden, iǧadarmiyen, ipulisen, ur d-ttekkaren ara. Ah, wa Fliki. Wa Tacruft, wa Tamɛessit, ay Ifiɣa, a Tawwurt, a Buzgan, ay Ilulan. Il est temps, il est temps ad d-tekkrem, il est temps ad d-tekkrem, il est temps ad d-tekkrem. Tilawin ussan-agi, ma wwin Mulud Ǧabella-agi, aṭas n tlawin-nwen deg Iɛeẓẓugen ara refden ar lkumisarya, ad t-awin ar lḥebs. Aṭas. Ma yella di Micli ur d-kkiren ara, wwin-asen tameṭṭut, ur d-kkiren ara, kunwi ay Iɛeẓẓugen ilaq ad d-tekkrem. Ma yella anda nniḍen wwin tilawin, ur d-kkiren ara, ils n'ont pas réagi, Iɛeẓẓugen, c'est le cœur de la Kabylie. Ilaq ad d-tekkrem. Ad kunwi i tul tmurt taqbaylit, ay Iɛeẓẓugen. Ad kunwi i d-yefkan Ferḥat. Ad kunwi i d-yefkan aṭas, aṭas n yergazen. Ad kunwi i d-yefkan Arezqi Lbacir. Ḥader ad tettum. Voilà, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen, d ayagi ara d-iniɣ nekkini.